Amin. Kita puji Tuhan ta, mari dehita. Marhite-hite goarni de bata ama. Lord goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Lord goarni tod di perbadia na tumo palangit dohota noon. Amen. Akka di boto hamudo na makorhon habengeton ni roha. Dohot panguljunan di hapor siam muna. Alai ikon adong do ulaw nang sundenggan di habengeton ni. Asa tungtang situtu jala halak sisadok kamu. Akka naso hurangan di manangaha. Martua do naposo na mangulaw sisoni di dapo tuanna di haroronai. Haleluya. Martang yang mahita, ale debata amana di Banua Gijang, puji-pujian hasangapon dot hamuliateon husoba rohanami tuho. Marningot sileo leon mi, nabalgai tuhami jol mana di pardangulanon. Ima anakmu Yesus Kristus nasinurumi sian Banua Gijang, alani hami. Gabi dangol do ibana, jalana pogos, pola tubuh ibana di barani Bethlehem. Asama mora hami. Sai rajai jala togu-togu hami. Marhite-hite todim. Asalam huida hami godang ni holong ni roham. Na pinapatar ni anak mi. Amen. Mari dehita. Duh
patik ni debata imana tersurat di sada Petrus bidu 2 ayat sia. Alai margana pinilit dihamu, hamalimon na raja, bangso na badia, houma ginonggoman na, asa tung dibaritaw kamu denggan ni harohaon ni bana. Naung majo hamu siyan na holom, tu hati uron na halongangani. Ido sahat na, atong rap mangilugogo mahita siya tuwa debata, laho mangulahon na bartu patik nai. Ali Tuhan debata, saya pergugoi mahami mangulahon na bartu patik. Amin. Mari dehita. Hata ni debata turupuk epistel di minggu tasadarion tato potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pergogo naso hatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habang sahabadiomi, manopoti jala mengangguk ko dosa nami, macay jot forsagi hami ho marhite-hite pikiran dot hata dohot pamainan nami narwai. Dang huaholongi hami ho siyan nasa roha nami, dot nasa ate-ate nami, dot nasa todinami, dot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doso diri nami hubay kami, di bahini tamado rimasamu jala uhumamu hami tuhamatean, salileng nilileng nai. Alai nama porus mahami nuaing tuasi ni roham nagodangi, mangido siyan nasa roha nami, hasesaan ni dosa nami salugut na. Say urupi mahami paubaw roha nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Si Pangulo hami dot ala ni guarmu na badiai. Ale Tuhan, saya si maroham di hami, halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sisan di dosa. Songonod do hata ni Jehovah, unak ko mabiar, ayahu do siluluho ko, nunga pola hujo guarmu, au na punaho, hasangapon ma di debata na dikijang. Amin. Mari dehita.
Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion, imana tersurat di Roma saplonom bidu 10 1 ayat 20, marsika sore mahita majaha hamima ayat na perjulu. Kuapoi mahamu akadongan, jagahon hamu maka nama mikasi perselisian dohot pergasipan, mangalopoda naong ginuruhom muna, jala pasidik kamu nasida. Ainung nga terbarita pangoloyommu tu saluhudna. Ido halalas ni rohaku dihamuna. Alai naeng ma di rohaku marbisuk tu narenggam mahamu. Polin pasidikon naroa. Alai tibu marosahan ni debata pardamis si bolisi tutoro ni patmu. Idongania sinirohan itu hatta Yesus Kristus. Ido sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Mare deita. Puji Yesus si palua. Jehovah tapasangap kuarni debata Tuhan Yesus doman manita Ariana nang bodari nape puji hati dan kon maha mulia ona Tidak koma hapor seotai songon na hina tidak koni dongata sa hapor seaon di sadok portibion rap mahita madok ao por sea Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosa na tumopalangi do tano ao por sea Yesus Kristus anak inebata Jehovah na sasadai imana tinubuan ni si Maria nagabe-gabia siya tol di perbadia andorang suhabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni silatus na mate terpajal do ibana di hawa pinasilang na tuat tubanotoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lauhudul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogur tu tanoon manguhumi halak na mangulo dohot namate au porsea ditol di perbadia jaladong sada huria nabadia huria hatu apanala Kristen halak nabadia
dohot ya sani dosa, dohot ya tai nama dok, mulak mangulu doso godang ini halak nang mate, dohot yang uluan nasora sudah. Tabege ma kor ina hana. Diudu timamuse kor ina Esther.
Tabigema tikting namasa dohot si pamasaon di mingguta sadarion. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salhutna. Tapai huti hutma titik nama ragam di mingguta 20 Desember 2025. Na parjolo guarni minggu. Guarni mingguta sadarion ima minggu dung ari Natal. Do topik minggu pabotohon aka pabahenan ni Jehovah. Paduahon kelompok kor tu tanggal 31 Desember 2025. Di pukul 10 wib namangisi kor ima ina Kamis, ama Jeriko, ama Salom, remaja. Di pukul 10 sia ina Esther, ina Deborah, ama Huria, NHKBP. Kelompok kor tu parmingguon tanggal 4 Januari 2026. Pukul 7:30 namangisi kor ina Hanna, ina Deborah, ama Salom. Di pukul 10 lansia ina Kamis, ama Jeriko. Di pukul 10:07 ina Esther, remaja, ama Huria. Na patoluhon ibadah parmingguon pukul 7:30 wib. Di tanggal 4 Januari 2026 nanangro kita memakai bahasa Indonesia. Papaton amplop Natal. Di minggu tasadarion patupot tado papungu amplop Natal. Tapasahat mai ditiki napasahaton pelian na paduahon. Palimahon Natal Diakonia Sosial. Di hari Senin tanggal 10 sia 2025 di Patupa Huriat tado ibadah Natal Diakonia di bagas ni 10 halak ruas ni Huriata nasoboy bero tu parminggion dohot madohot Natal siala parsahiton nasida domutusi dung sipul parminggota madohoti Natal dung sipul parminggota di pukul 10 sadarion di patu pado rapot koordinasi panitia Natal umum Dewan Diakonia Sosial dohot Dewan Marturia seksi sending maringanan di bagas lantai sada. Napaunopon parpunguan bodari ujung tahun. Di hari Rabu tanggal 31 Desember 2025 di Patupado parpunguan ujung tahun 2 sesi pukul 10 wib dohot 10 sia wib. Laos disido di Jahahon manang barita jujur tahun dohot parhepengon ni Huriata. Na papituhon pertanyaan tahun baru keluarga pukul 00. Khususoi hami ma tuhita saluhutna asa tapatupa ma diganuk bagas tabe pertanyaan tahun baru keluarga sada Januari 2026 pukul 00 wib. Di Parade Huriata do acara bahasa Batak dohot bahasa Indonesia. Boy mata buat dung sipul parmingguon ujung tahun hari Rabu 31 Desember 2025. Napawaluhon tahun baru sada Januari 2026. Di hari Kamis sada Januari 2026 tapatu pado parmingguon manang ibadah tahun baru di Huriata masuk pukul 10 wib. Jaladung sipul parmingguon tapatu pado marsi jalangan pasahaton selamat tahun baru tu aka dongata. Napasiahon torop ni ruas nama dohoti parmingguon. Naparjolo tanggal 21 Desember 2025 toropna 620 halak. Tanggal 24 Desember 2025 manang malam Natal godangna 1.710.715 halak. Tanggal 25 Desember 2025
manang Natal na parjolo 1305 halak. Ulaon na badia tanggal sada 1180 sada halak. Tanggal 26 Desember 2025 toropna 383 halak. Napasapuluhon ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 42 orang, ulang tahun pernikahan 30 sada keluarga. Padita dohot perhala doha KBP Cimanggis Pasahaton, selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 20 sia Desember saha tanggal 24 Januari 2026 hatani debata napasikopon lasni rohamuna tersurat di Yohanes 15 ayat 7. Molomian hamu di bagasan au, jala molomian hataki di bagasan hamu, jupang hamu do manang dia pe pinangido ni rohamuna. Na 10 sadahon, pelean iuran diakonia sosial huria. Torop napasahaton pelean iuran diakonia sosial ni huriata di bagasan minggon, sia halak godangna 2.325.000 rupiah. Pas 12 hon pelean bulanan manang tahunan. Torop napasahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan minggon 14 kakak godangna 3.575.000 rupiah. Moliate ma di pasahat huriata tusude ruas naong pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakonia sosial sahat bulan Desember 2025. Tu akan naso pasahat dope taingot ma amang inang makarikoton pasahat tosa ganup bulan tuhuria marhite perhalado sektor tabe. Pasapuluh toluhon keuangan huria. Huria 40.750.515 rupiah. Pembangunan 10.123.175 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 30.120.510 rupiah. Jumlah 10.702.200 rupiah. Molotung adong pelian naso tercatat manang salah redaksi aka peliani asa dihubungi ma tu perhalado radedo hami padenggaton. Songoni ma tikting namasa dohot simpah masaon di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu tuhat tama peliani bain sangap di guarna. Amin. Mauliate. Tabegema kor ama huria.
Maredehita laos di somata pasahat peliata pelia perjolo doot paduaon.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata barita nauli dihita di mingguon ima minggu dung pesta Natal tanggal 20 Desember 2025 dienet sian buku pesalmen biddu 105 ayat sada sahat rodi ayat onom tapahiut-hiut ma dihamuna kanahina holongan hujahama hatani turpuki songonom ma tarsurak disi. Puji hamu ma Jahoba baritahon hamu magowarnai pabotohon hamu di tonga-tonga niakka bangso akka pabahenan nai eddehon hamu ma ibana palu hamu ma parhinaloan upuji ibana marnonangi mahamu taringot tu halongangan akka nabinahen nai sudena tunggulhon hamu ma gowarnan nabadiai marlas ni rohama akka na mga lului Jahoba sisiri hamu ma Jahoba dohot hagogo onnai totong ma lului hamu bohina say ingot hamu ma halongangan akka naong binahen nai akka tadda halongangan naong binahen nai dohot uhum akka naruar sian pamanganna hamu ale pinoparni si Abraham naposonai hamu ale anak ni si Jakob akka na pinilitnai ido sahatna. Selamat hari Natal madihita saluhutna. Hamunak kadamang dok dainang minggu sadariom ma minggu perpudi dihita di tahun 2025 molo goarna minggu berarti ma perpudi hita merminggu molo tanggal 31 perpunguan nama nang petong do perminggu nang gointina alai sadariom ma apala goar minggu perpudi dihita alanita coba jo ta flashback akadamang do dainang adong do 52 hari hari minggu tabulus adong do onom aka hari-hari raya nabalga isarani Jumat Agung Pasca Paduahon Pentakosta Arihana naik songoninang Natal dohot ujung tahun tanggal 31 dungi molo taetong adong ma 40 tali hita patupa pertangiangan di bagasan saminggu sa tahun pertangiangan sektor jala adong do ratusan hali hita mertangiang di bagasan sa tahun on adong go tayak kamanginang posro hadong deh molotung pedang sehali sadari alai di bagasat 365 hari pasti do lobi sia 100 sali hita martangiang ratusan mahudok kadamang dok dainang di bagasan akka nong tapatupai baik permingguan pertangiangan di siak kamanginang molo tarajumi mungkin saja kita terjebak dalam rutinitas doa yang hanya berisi daftar menu permintaan-permintaan kepada Tuhan. Rohita tu debata marhita katangiang dok perpungutai na prioritas dihita ima mangido si pangido otta asa dipasaut. Diragam nyakkan ata pangidoi. Gabe lupa hita kamanginang ternyata hita dipakai debatado gabe ula-ulana. Katakanlah kita lah menjadi narator atau penutur cerita tentang perbuatan-perbuatan Tuhan. Alanak kaningani fokus sita hola laho mangido si pangido otai. Lupa nadong tanggung jawab dita memeritahon
paboto-botohot tuak kadongata. Didok nakin marnonangi taringot tuibana tudongata. Ala ngasai dikuasai oleh keinginan supaya doa-doa kita itu intinya kepada permohonan-permohonan. Mangido nasa si pangidota. Alai ta ingot jala tapastio doa kadamang dok dainang. Ketika doa-doa kita hanya fokus kepada pemenuhan keinginan-keinginan kita, maka potensi untuk selalu merasa tidak puas, potensi untuk selalu bersungut-sungut, potensi untuk kecewa, bahkan potensi untuk apatis menjalani kehidupan akan semakin besar menguasai hati dan hidup kita. Molo ido nasai mangrajai. Ai hasurungan di dongata boido gabe pangapianon. Ketika orang lebih beruntung dari kita dan doa kita sama dengan doa mereka, lalu mereka memperoleh anugerah dari Tuhan, kita belum, itu bisa menjadi satu yang memacu kita semakin kecewa. Mangapian mahita, taboto dope mangapian, amanginang, taboto dope hati. Ada rasa iri, ada rasa cemburu, kenapa dia dapat saya tidak. Ketika doa-doa kita terlalu lama dijawab Tuhan, kita pun akan semakin bosan. Dan akhirnya kita berkata seperti ini, tidak ada gunanya berdoa. Alania anak kaningani, ketika orientasi doa kita selama 1 tahun itu selalu pada fokus untuk apa yang kita inginkan dan apa yang kita kehendaki Tuhan berikan. Karena sadar atau tidak sadar, amanginang, doa-doa kita itu jawabannya tidak selalu seturut dengan keinginan kita. Doa kita tidak akan selalu memenuhi keinginan kita. Bukan Tuhan Allah tidak mau memenuhinya, bukan Dia tidak mampu memberikannya. Tetapi kita sudah mengimani bahwa Tuhan lebih tahu apa yang terbaik dalam hidup kita. Ido namasa. Aladido molotai tong nakaningani 52 hari per minggu no 44 kali pertanggiangan dihita ditutup closing hari ini. Jangan dilupakan tanggung jawab kita. Di minggu penghujung tahun 2025 ini kita diajak untuk mengakhiri tahun ini. Tidak lagi hanya sedang menantikan jawaban-jawaban doa. Tidak lagi hanya meratapi apa yang kita rindukan. Tidak lagi sedang berada pada apatis tentang jawaban doa. Jawaban doa yang masih waiting list dari Tuhan. Dangibe, marhua dohita, kita diajak untuk melihat kembali jejak kaki Tuhan dalam kehidupan kita. Dalam sejarah hidup kita. Secara kolektif, secara menyeluruh. Dan parsial B tabereng. Jika secara utuh kita mau melihat jejak karya Tuhan dalam kehidupan kita sejak pukul 00 2025 Januari yang lalu sampai kepada hari ini, berarti ternyata di sana konten dari apa yang diberikan Tuhan itu bukan hanya sebatas jawaban doa kita yang belum kelar sampai akhir tahun ini. Maka kita diajak untuk menceritakan, memberitakan, mengabarkan perbuatan-perbuatan Tuhan. Mamaritahon aka pabahenan ni debata idona ditugihon ni pesalmen 105. Alani langkana parjolo akka manginang di ayat sada tajahama jo satok kina ayat sada. Ya. Ya, bersyukur dan berseru. Mau nggak bersyukur diterjemah tuh bahasa Batak madok mau liate. Madok mau liate mak. Jadi dak kolab sekedar adiga dolionon di bata akan aku pangidoi. Alam mau lo tatangiak ko nih di bagasak kaporseaun iko pos rohat leonon di bata. Amin. Itu pos rohat leonon di bata. Maka closing kehadiran kita di tahun 2025 ini adalah bersyukur dan berseru kepada Tuhan. Nah, tabereng madisiak kamanginang
langkah pertama untuk memperkenalkan Tuhan, untuk memberitakan perbuatan-perbuatannya bukanlah melalui khotbah-khotbah yang rumit. Bukan diskusi-diskusi Alkitab yang seolah-olah kita paham di dalamnya. Bukan kemampuan intelektual kita menjelaskan firman Tuhan. Tetapi memperkenalkan Tuhan yang pertama adalah melalui apa? Bersyukur. Karena bersyukur itu adalah lensa pandang kita, perspektif kita tentang hidup. Jadi panata potta taringot tunggu tahun. Idona perjolok kada manggap lainah. Jadi hidup yang bersyukur itu bukan berarti tanpa masalah. Tang na sodong persoalan dah. Dak kubo to adong do hiton na sodong persoalan nan wae. Akka ama dong do. Adang adong. Akka inanami. Remaja na poso ada yang tidak punya masalah? Pastikan semua orang punya masalah. Jadi kalau kita diajak untuk hari ini mengawali nas khotbah ini tentang bersyukur untuk memperkenalkan Tuhan itu, bukan berarti kita sedang bebas dari masalah. Justru olo do godang zolma pagodaku masalah na, masalah siadongan, masalah nabi nainna. Saya berkhotbah, apakah saya tidak ada masalah? Saya banyak masalah. Alai tanya kok kamu mau unang marhiti jamita kok kubabuas masalah hiya teh. Suatu gabe pergumulan mo mulak gabe sihatamu. Maka kita diajak untuk bersyukur. Bersyukur bahwa itu adalah lensa pandang kita tentang kehidupan ini. Bersyukur itu adalah kemampuan untuk melihat kehadiran Tuhan bahkan di tengah masalah itu. Rodo debata di bagasang kapar serioptai ro alai molo taboto do rodo ibana disi madok mau liate do hita daripada di pasobbu tersongon anekdoti ate martangyang ibana Tuhan sadarion ho mangatur nguluku aina tuari au mangatur siga do bereng. Jadi kita bersyukur karena bahkan di tengah masalah itu pun Tuhan hadir, ada bersama-sama dengan kita. Jadi layak kita bersyukur. Jadi sikap hati yang tetap percaya bahwa Tuhan tetap baik meskipun keadaan kita sedang tidak baik-baik saja. Burjudo Tuhani nang pedang apalati paksongon natahiri minggu tahun. Napa duahon ima bersyukur itu adalah pengakuan kedaulatan. Pengakuan kedaulatan siapa? Kedaulatan Tuhan, bahwa dia berdaulat atas kehidupan kita. Maka kalau dia yang berdaulat ibana dona marhuaso gabe serep marohata, kita akan semakin rendah hati dan mengakui semua yang kita miliki, yang kita nikmati itu, mulai dari nafas kehidupan, fasilitas hidup dan yang lain-lainnya itu ada dalam kuasa dan itu adalah milik Tuhan. Keluarga yang kita sedang jalani ini, hidup berkeluarga adalah kebaikan Tuhan. Dangalani malotta memanage. Sehingga persoalan yang kita alami pun kita harus akui yang manginang. Siapa tahu dalam keadaan yang demikian itu Tuhan sedang membentuk kita menjadi orang-orang yang kuat. Dungin apa tuluhon? Bersyukur kita karena apa? Kita bersyukur karena yakin bahwa lewat persoalan dan pergumulan itu Tuhan sedang setting ulang. Atau mungkin Tuhan sedang memanage. Atau bahkan Tuhan sedang mengupgrade kualitas diri kita sebagai orang percaya supaya lebih baik. Asalam denggan. Alan ikut terbuka dohita tu sude keadaanon laho majalo. Molo di dokonak kadamalo. Tidak ada hal yang berubah. Yang tidak berubah itu adalah perubahan itu sendiri. Maka dia akan selalu hadir. Siapa tahu lewat kesulitan-kesulitan. Siapa tahu lewat persoalan-persoalan. Tuhan sedang mengupgrade. Jadi tarsongonaka handphone taide.
songon komputer, songon laptop doi, songon keyboard, songon alat-alat elektronik. Jadi mulu adong HP mu namang dikirim marupani PDF ate laporan keuangan per satu tahun misalnya. Arong kosong ni teh. Dibuka mah. Ala subui dibuka unang maki-maki bendarai. Dang nyatusan non manang nahon unang inna. Nek kusadar dohita berarti HP ku karoa nganang majalo be alana dang layak be majalo ka dokumen nasional kosong ni do. So tung luja mu menutupi biti sampai luja handphone ni alana hola sahali pe piti tingat terbuka mo lo matching do aplikasi nai. Berarti harus di-upgrade. Songoni do hita. Ngulut tahun. Ahama na mungkin maralo turo hatta. Berarti kita juga harus upgrade. Na songoni naman waing. Ay bana ketinggalan zaman iba. Bodoh songoni. Ay biado memang on kebutuhan zaman. Nah termasuk ikut upgrade do carat tama jalo zamita teh. Ngaitu sa menurut ko ni itu. Nasi tong nai matabuan molo orang-orang sitong adong go di komputer recycle bin ate tong sampah cus. Jadi ketika kita tidak mampu menerima seperti perubahan-perubahan amanginang itu benda gudang naik to Facebook. Dang adong labana di hita. Rugi hita. Aita buak kape holan narwarwana itu. Badohono mak, oh itu harwana songoni do haroyat tu si batoy mak, nah waktu si songonodo. Lalu kita bawa, isi do wakai nang nahya manege, mamiar manampi, waktu amu do pe, tedamu duri, songon napola dong bingung-bingung, aduh nangin lah. Ayami hutanami, tonggo abawa pe tonggo lo manege, molong apa lapanek kopi, suria lama sahutai mazomur kopi, kodok dok kamaman nenukti, isige. Ibolok ko nakka kulit-kulit nai boras pesong nido tarida ma dia pasirna dia botana ta boto do bota anggo akan lahir di korulus lagi boto be. Akhirnya kita terupgrade dan memahami Tuhan juga seperti itu. Aso nang buti nga tulur aso no pelimar tinang yakon hudok majo asaroro kak ni todin yanakon berukon lalak dangro acara sorong gula bena martangiang. Siapa tahu Tuhan sedang mengupgrade kualitas iman kita. Karena Abraham, anak ni si Abraham bote hita, itu nakikan, pinoparnisi Abraham, pinoparnisi Jakob na pinilit na itu hita. Jika Abraham yang katanya sebagai orang beriman itu juga diuji, walaupun secara manusiawi dia pernah hampir putus asa. Songonot tahu niro nama dak deoin na Tuhan itu kima kata-katain na si sada yudung-udung. Mek keliman, bawa cara nih mana, nang nanti kos be, nggak tua si Sarah. Tapi di situ Tuhan sedang membangun kembali iman sejatinya. Jalai dok kamanginang, molo songon namol dopet dapat titak karena tahirimi unang berputus asa. Tapi mari kita saksikan Tuhan lewat itu. Maka bersyukur karena kita yakin persoalan dan pergumulan hidup kita adalah media Tuhan untuk upgrade atau setting ulang atau mungkin install ulang kualitas iman kita supaya lebih baik sehingga kita tetap bersyukur totong madok maulati. Jadi sekali lagi cara yang paling praktis memperkenalkan Tuhan adalah dengan rasa syukur. Mulu sarupa do hita manginang ungu-tungu ta tunasohia marminggu. Adang nalah lebih marminggu. Yakin mah ay mana peluja marminggu tonggo songo ungu-tungu na unggurang gariada moloin na. Eta marminggu na suarong bedam do tahu ungu-tungu unggajang hoy back ko to Facebook au ije budo ungu-tungu tinna. Jadi kalau kita bersyukur naik upload status bersyukur kepada Tuhan. Ibering jol mamatong na bersyukur. Apa ibo to do hita marsahit. Ibo to do hita pogos, ibo to do hita lagi adong persoalan alay dong bersyukur kepada Tuhan karena hari ini saya masih dalam keadaan sehat. Ayah harus nang ubah nih. Ala na marminggu do rai. Nang pesuta bu jamita lay burjude marminggu tur pasu-pasu de batalo.
Rasa syukur itulah memperkenalkan Tuhan. Nah, kita tidak bisa memperkenalkan Tuhan jika mulut kita, pikiran kita lebih banyak berisi keluhan daripada melihat dengan rasa syukur. Dang tarhati dako kita Tuhani anggo say hola pangapianon manang holso do naruar siap pamata. Jadi orang lain butuh kita itu memperkenalkan lewat hidup kita. Hidup banau do nakina manginang 2028 Desember ini closing statement bagi kita, tanpa menghalangi, tanpa ada niat melarang untuk selalu berharap. Ala neko berharap do kita terus, tapi mari molo di posisi papigaho marasa syukuron naikkan ke atas. Dia menjadi di atas, menjadi nilai yang paling utama dalam kehidupan kita. Gimana parjolo? Sabar do pihamukan? Bamolo sabar memang kau dipaima dah. Satu ngadong budak sendiri. Taja hama jo musela ayat 2 dohot ayat 3 alai bahasa Indonesia mamanginang. Iya, Oman apa duahon menceritakan keajaibannya. Marnonangi taringot tu halongangan akka nabi nahenna. Marnonang. Sudah depe hita mangat tu sihatan nonangon. Iya. Molo marnonang adong do topik itu kan. Jadi molo satabi rupani di hutai bona pasugit. Gudang gonwaing ka ama hudul di lapo. Nonangna ay mulat do anak ni sianu. Songna sumulat do bigi. Bah ngagat ti mobil ba. Matong terus marnonangi. Jadi halahan ngasibuk do ulon nang halahi sibuk marnonang. Mamolus opung ni si pergaulan membuat panen cabe. Nabaga ke cabe na iba. Di mana saya lalak di? Ilapo. Manggaris pinahad do amang sitelim na. Balgaba pinahan nai hinna. Dinum kopi on alariat do petong. Kopi do pe. Sibuk na sida marnonang hape halahan nga dapot hebeng. Marnonang. Alay bohado nonang na positif. Marnonang mahamu nonangi mataringot tuah di dokon. Halongangan akka na binahin ni debata. Nah, ketika kita mau menceritakan Tuhan yang menjadi bagian dari gaya hidup sehari-hari kita, molo olo hitak kamanginang paboni, kita sedang memindahkan fokus orang lain kepada dari besarnya masalah itu kepada besarnya kuasa Tuhan. Jadi molo adong saya ngongong dongata di sada pernonangon, dang olo makatai, na omatong si papidaw mapikiran nai. Sian na ngongong asa respot tu pakatayon. Pakatayon na hama. Pakatayon taringot tu halongangan akan binani di bata. Hidup kita ini adalah keajaiban Tuhan. Hidup hati amang inang. Tidak keajaiban. Keajaiban dong ulut tahun. Mari kita molo bahasa Indonesia percakapkan. Percakapkanlah berarti menceritakan Tuhan harus menjadi bagian dari gaya hidup. Molo bain orientasi ni pelayanata 2026 soal pengajaran iman di tengah keluarga, maka kita harus mulai menceritakan Tuhan itu di tengah keluarga. Molo songonia kamanginang ringgasta akan atoras tu ianak kota tiki mulai marsiajar makatai songoni ringgasta mengajar honibana martangi yang doh makatai nadenggan ikut songoni do saat tunya magudangnya. Tajar hodo yakid doa sudah do hita tiki mek dana hineng mangasad diri bana. Berdoa dulu, ayo berdoa dulu. Apa doanya? Tuhan berkati nang pesopasi dokon manang nahali tazarhon. Nah, bau nang atong dung magudang rakyat tazarhon. Mulai siya na meti ido komitmen ni. Jadi percakapkanlah. Molo marnonak kita di tonga-tongannya kaparpunguata. Dang neko gabe dohonot tarupani tuak kadongani di lapo.
Songono do hatani sada musasada ayat sada. Dimula dang ya to. Ale tahatahom ma belgani holong ni rohani debatana secara real di tongah-tongah ni uduta. Ala songoni dok kamanginang topo-topo dozol mamate. Enak kid do pihami makata pajupang do pihami emar telepon do pinasugut sudi matong. HP ngai rumah duka. Bah. Mulai ate mai Tuhan di leon hanguluan on. Bah do mangarga hanguluan. Bagaimana kita menghargai hidup ini? Nah itu sudah mempercakapkan Tuhan. Tang pola pajojoro rupani. Bahasa pola iko benon na tanggal 25 Desember hari mualaf. Nang pola luza itu mabasi. Tidak usah. Tapi ini Tuhan yang baik itu bagaimana mentransfer ide itu kepada orang lain asa dipengaruhi pikiran naik. Atik buah kamanginang gudang dohi tahun nabui merminggu nalai hipalalai saya pikiran na dibuat taringot tungguluna. Persoalan pergumulan nadong. Boy dohi tarak mekel. Tapi sebagai sahabat mau mempercakapkan firman Tuhan kita harus jeli. Bagaimana melihat mereka ada orang yang perlu ditolong melalui cerita tentang kebaikan Tuhan. Jadi di Sudinganan, di Jabu, di gereja, di perpunguan, di kantor di akap perkarejuata, komarnonang dohita. Ceritakan bagaimana Tuhan memberi kekuatan saat kita lemah. Ceritakan bagaimana Tuhan mencukupkan saat kita sedang dalam kekurangan. Maka saat kita memegahkan namanya seperti yang dicatat dalam ayat 3, itu tadi kita sedang memindahkan fokus orang lain dari besarnya masalah yang dihadapi kepada besarnya kuasa Tuhan yang bisa mengalahkan. Amin. Dungina parpudi ma, anggot tutudo parpudion. Tazah maju ayat 4 do ayat 6. Ya. Mujizat-mujizatnya dan penghukuman-penghukuman yang diucapkannya. Hai anak cucu Abraham hambanya, hai anak-anak Yakub orang-orang pilihannya. Di sini kita diminta mencari dan mengingat Tuhan. Carilah Tuhan dan kekuatannya, carilah wajahnya selalu. Asaboy hita patadahut Tuhani. Tuak kadongan memperkenalkan Tuhan memang nekon takas do hitam manadaibana. Mungkin kaum muda tidak tahu makna dari tanda-tanda Soekarno ate. Mulak kamang nang inami iboto do petahe tanda-tanda Soekarno. Sudah dizulma manada Soekarno. Sa Republik Indonesia lay adong pajupang dakya nang gua pala marnipi pedang. Ale sudah do maboto. Mulai hutan nami terkenal do tanda-tanda Soekarno do. Alang-alang itadda, alang-alang iboto. Memang gumodang gona sobinoto. Alang itadda. Songonido, dang boy na martuhani tadda-tadda Soekarno. Bukan berarti kita face to face. Dang paadok bohi. Alay panadayot tatuibana marhite hatanaido. Carilah Tuhan dan kekuatannya. Carilah wajahnya. Maka hubungan kita harus akrab. Ikon mesra, ikon arotahin ang istilah mo na besti itu kan. Memang ikon bestit tado mo lubawa tong do besti. Manang nahamayate. Aga bedo do itak kamon bestiku do nape. Manang nailapatan narupani. Kita tidak akan bisa memperkenalkan Tuhan kepada orang lain kalau kita tidak kenal. Seperti kita tidak bisa menceritakan seseorang yang tidak kita kenal. Itu mengarang namanya. Jadi pengenalan kita akan Tuhan itu akan sangat dipengaruhi, itu akan sangat mempengaruhi bagaimana kita menceritakannya kepada orang lain. Dan itulah yang harus diperbaharui setiap hari. Mulai mengingat berarti kita bertindak berdasarkan apa yang kita ingat. Melainkan menjadi satu yang harus kita perbaharui soal cara perkenalan kita kepada Tuhan. Idoban na Tuhan Yesus dang tertogu satabi. Dang tertogu nama pitung dongan nama pitung. Na Tuhan Yesus. Orang buta tidak bisa menuntun orang buta. Hidup Tuhan Yesus darak terrobung manasida.
Kalau kita buta, tidak tahu siapa, tidak kenal Tuhan itu, bagaimana kita memperkenalkannya? Bagaimana kita dapat menceritakannya kepada orang lain? Maka kita harus kenal orang-orang yang telah dipilih Tuhan sejak dari nenek moyang kita secara iman. Abraham, Ishak dan Yakub. Kita kenal Tuhan melalui iman mereka itu sampai sekarang. Yang mungkin terputus. Saya yakin mulu 4 generasi ke atas kita ini masih banyak yang belum beragama. Manang masuk do petu hasil pilih beguon. Dan dampaknya memang sampai sekarang begitu. Sehingga ritual-ritual habatakon nama ralo tu hapor seot tapi olo do taulahon. Dang pola bohai. Iko marbisuk do itahin na. Alenga diulah biasa pilih beguon. Nah sekali lagi manginang tanpa ada niat mengajak kita semua untuk berhenti berharap atas jawaban-jawaban doa kita setahun ini, tanpa mau menghalangi kita tanpa niat untuk menghalangi kita, mari terus berharap. Tetapi kita diajak melalui pesan firman Tuhan hari ini. Apa itu? Fokuslah pada rasa syukur dulu. Bersyukur karena Tuhan masih mengizinkan kita menikmati H-4 2026. Ina matahe 20 sia, 30 sada ido. Walaupun kita tidak tahu 4 hari ini ke depan bagaimana. Alai hamulatihum masaunari. Bersyukur kehidupan kita ini. Dan dengan rasa syukur itu kita semakin bergairah dan bersemangat menjalani kehidupan. Kita semakin bersemangat untuk memperkenalkan perbuatan-perbuatan Tuhan. Jadi jangan sampai cerita kebaikan Tuhan di balik doa-doa yang belum terjawab itu terabaikan. Maka tetaplah berharap. Berpengharapan doa amanginang, ditang yang tai, ya kita bangun, tetap berharap. Tapi naikkan rasa syukur itu di atas. Supaya dengan kita masih berharap itu, kita masih bisa mengalami kehidupan yang benar-benar dapat kita nikmati. Maka jadilah saksi bahwa Tuhan itu hidup. Mangolu do Tuhan itu terus. Ceritakanlah bahwa Dia dalam kuasa dan kemurahannya pasti memberikan yang terbaik untuk kita alami dan rasakan sebagai media untuk kita mengucap syukur kepadanya. Amin. Martang yang mahita. Pinuji maho Tuhan debata nami situ tu marhite Yesus Kristus. Naung patarhok kami tu hari Minggu parpudi di tahun 2025. Hurajumi hami do gonang ni basa-basam nakku jalo hami. Na patarohok kami di bagasan hahi pason boy madohoti parmingguonon atik pe Tuhan masa do akka hamaolon sipata songgop do akka parsahiton sipata liling do alus lutang yang nami gabe sipata jupang jut ni roha alai di bagasan saluhu nai totong hamaolon tehol wala sok kami ngulu nani lehom ay sumurung dohami sude ale Tuhan di hilala rohanami boy madai ari-ari ninguluon di tonga-tonga ni raga makasi holsono ni ala hipas hami jala margogo ala ni gabi panidang yom mau Tuhan patadahon habur juommu di ngulunami marado ponak kadungan nami asa marhite na olo jala rade hami patadahok koto kadungan nami tarihut nasida gabe akkana porsea tuho gabi akka namar pakirimon di ngoluna nang pesipata jupang kahamaulon. Alani pasu-pasu masalut na ruasmon nama dohoti parmingguon arianon. Totong maali Tuhan di bagasa padongan yomu margogo nasida laho madalani ngolu di bagasan roha mauliate huhut say marpakirimon. Napa tu pau mudo na dumenggan alusnya katang yang pangiduan nami. Mau lihat Tuhan totong ma di baga sa padongan mo hami mamulus ari sa darion jala lehonom mo di hami bisuk manibangyak kana patut sila honom nami songoni ma nang sudiak kapakubasiyon nyak kana posom na makubasi ganup akka parmingguon mulai sian soundman tim multimedia song leader dohot pemusik aka petugas haret tahun si jalo parminggu kolektan si jahatiting
paragedda rodi akka parjamita naung mamaritahon dohot makobasi akka parmingguan sataunon tung pasu-pasu may Tuhan gumudang las niroha di patubuhon isian asin niroham asa saya totong hiras roha nami marparsauran tuak kataon-taon naneng roon si basa-basa honom mulupe pasu-pasu akka naposomi asa lam say denggan pangaradion na makobasi di sude kaspek penopang penyokong ibadahon say padaw sian hami akka neang niroha alay tung hupato ditok kami pe manang dia petugas na nilehommu marhite huriam siho basan nami dia ka perangkat-perangkat ibadahi boy haposak kami Tuhan mangulahon jalahulau kami di bagiasan biar mida Jehovah lasong ni duali Tuhan akka edde korna pinatu begihon akka punguan paredde di tonga-tonga ni huriam pasu-pasu saluhut nai anggiat marhiti akka pareddeoni nagabe jamita laho mangapoi rohani sudi akka no begesa gabilam tabba semangat madala ni ngulu jalan nasida piakka naung makobasi marhiti akka edde akka ama ina songoninang naposon remaja seksi lansia dohot kor gemende gabungan sude mali Tuhan tupak tung pasu-pasumi gabe haruan ni motivasi laho makatidakon ho di bagasan ngulu nami lasuhut mali Tuhan say patod diton tu sude yakka punguan kor asa tung lamar situ tu nasida para dihon akay di nasida sian nasaroha asa molo tung hurang ulipe suara alay roha nasidai na mangedihoni tung di bagasan haporseaon sahat doi tuban wagijang gabe puji-pujian jala gabe jamita na mangulu totong ma disude hami para didiri mengevaluasi asa lam ture lam denggan nak kaparminggon nami tujuluanon tang nanggosada pe Tuhan sibot ciri nama baen gabe teralih fokus nami lahu mamuziho alay sude mahami marpanupak marhiti akka unit-unit pelayanan dohot akka perangkat-perangkat ibadah dohot sude akka na terlibat di bagasanna pakke ma Tuhan laho patongoton rohanami saluhna mamuji pasang pengguar munabadiai mau lihat le Tuhan marhitei mahami patadahon harazaumu tuakkana humaliang lubumi badiak kaparmingguan sesama dosa nami le Tuhan nami mangasahon Kristus Yesus martangiak kami tuho amin. Mari demahita siap buku ede nomor 730 ayat sada dohot udukna laos ditikina mari demahita pasaton pilihan padua dohot amplop Natal. Mari demahita. Suruh
Tang yakom ma piliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasan na mauliutus. Upasahat hami masiyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum, pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasiak kami pilihanon, pati bulo na rajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nirehoni tondiro di pamataku hosado gogoki rodi salut artaku upasahat itu Aliyama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajawmo, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami, unang hami tugihot tu pangunjunan, balua mahami sian pangago. Mahamu di bagasad dame jala jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin.
ho